This one technique is the foundation you'll use for life. Master this dropping point contact, and every advanced shot builds from here. In this lesson, I'll teach you how to develop the foundational ability to loop against backspin. Although this is a beginner technique, it's one you'll use your entire life. You need this foundation before progressing to the power loop. Power loops are very advanced, especially for young players whose strength simply cannot match an adult's explosive power. 尤其是小朋友，他的力量啊，他远远达不到能够像这种成年人的这种力量去实现一个第二点的爆冲。所以说，小朋友打基础的过程中，包括 For 初 beginners 学者打 building 基 their 础的过程中，我 foundation, 们拿第四 using the 点 fourth 去进行 contact 一个 point, 高调，是 the 最 dropping 实际 point 的， to 展示最 execute 能 a 实 spin 现的一 loop 个 is the most 基础。 practical and 那也是 easiest 我们第 technique 一 to 步掌握 achieve. 下旋球的 It's our first 初步 step 的 in 体验和感 experiencing 受。 how to handle 那么我们 backspin. 在训练下旋球，大家 Now, 都 as 知 you 道， know, my 我 system 们之 builds 前的课程啊， progressively 是 within the 跟 same 一 framework. 整个体系 Let me 下来是 quickly 从上下 review. 延续。 We 所 start 以 with 说 the 很简单， forehand 咱们 drive 再 framework, 稍 then 微的给 extend 大 to 家 the 简 quick 单的去 drive, 复习一 then 下， to 是吧？ medium power 对公式 loops, 这个框 then 架， to 咱 full 们以 power 对攻的框 topspin 架前 loops. 提，是吧？我 Watch, 们 for 延 the 续到 forehand 快 drive, my 带， legs are 然后 slightly 延续 bent 到什 but 么？ not spread 中 wide. 等力量拉， For the 啊， quick 延续到 drive, 上 I 旋球 widen 的 my stance a 发力 bit, 拉。 using 大 more 家可以看到没？ forearm. 我 Then 是 for the 根据 topspin loop, notice what 每一个 changes. 进阶，是吧？对攻我可能重心是，你看腿也是微微弯曲的啊，只是说腿没有张开啊。到快带，快带我再张开一点，对吧？然后动作前臂多用一点。那么再到上旋球的拉球，你可以发现我什么？我把整个马 My 步都张开 entire 了， stance opens 肩 up, 宽啊， both 两个腿 legs 的肩 wider 宽。 than shoulder 这 width. 个时候 You 可以 can 看 see 到 my 我的 stored 蓄 power 力呢会 becomes 更 more 加明显一 pronounced 点 for the 拉球。 loop. 那么这个时 Now 候你 think, 们 how do we 再 extend 用 this to 动脑子 backspin? 想一想， Here's 我 the 们下旋 biggest 球怎么 misconception 延续下 everyone 去？非 has. 常简单， When you hear 也是大 backspin, 家非常 you 容 think 易 you need to 出 drop your 现的 hand 一 way 个最 down, 大的一个 sink your 误区。 forearm, crouch 啊， extremely 你 low, 一 or 听到 bend 下 your 旋了， waist 完了中间很 sideways. 转，我是不是 That's 应 the 该拉 most 丝袜？ common mistake. 哎，我是不是应该把手 It's 撑下 simple, 来 we 先？我要 continue the 往 same 地上拉手， framework, 或者 just 说我前臂要往 enlarging 下 each 沉？ element. 哎， For 或者说我 looping 重心 against 是不是 backspin, 要 you don't need to 插得 step 很 far 低？ back. 或者说我腰是不是要侧 Watch, 倾， spread 腰 your 是不是要 legs, 弯下来？ and all you need to 其实 do 啊， is 这个 transition 是 from the 大家最容 topspin 易 loop 碰到 position. 的问题。 Look at the 很简单，我们 difference 从 between 框架延续 topspin 就 and 是 backspin. 把每一个环节给它放大啊。那我们再到下旋球，下旋球不需要退太远啊。看见没？两个腿张开以后，你只需要做什么？你只需要从上旋球里拉一个，你看一个上旋一个下旋，你看啊。 This video covers how to loop 看 against 什么区 backspin 别？ using 我只 leg-driven 我 power. 的眼睛只 Watch 要 the 看 difference. 到它的 The 下旋 moment 球， I read 我第一 backspin, my 反应 first 下意识 instinct 是 is 什 to 么？ sink my legs deeper, 我两 loading 个 more 腿同 force 样的跟 downward. 这个 When I 拉 sink 上 my 旋一样， legs, 但是 my 我会再 waist and 再 center 往 of 上蓄 gravity 力再 naturally 多一点。 drop. 就什 Looping 么？ against 第一反应 backspin 是我的腿 relies on the 沉下来， forearm, 哎，只 not 需要 the 把腿 upper 沉下来，你会 arm. 发现没有？我的腰 Using 自 the 然 upper 而然 arm 的整个重 alone, 心就 the 下来了。 ball hits the 你 net 下旋 every 球是 time. 靠什么呢？ Learn 靠 to use 前 leg 臂和大 power 臂 to 是拉 drive 不 the 起来下 body, 旋球的。 then 看见 transfer 没？ that 你靠这 force 种， through the legs 你 up to 把 the 很 wrist 大的 and 力，它 fingers 过去总 together. 是下网。 The 但 ball 你要 lifts 学什么？ effortlessly, 靠 no 腿的 extra 力量 movement, 带动身 no 体。 upper arm. 第一个，第二个再结合什么？咱们练发力的时候教过大家，无非就是腿上的发力，一个传递，然后是什么？腿最后传递到手腕、手指一起。看没？你看，你看我一传，手腕、手指一起，这个球很轻松就起来了。看见没？瞬间内没有任何的多余动作，没有说沉前臂、沉大臂，然后弯腰 No 啊，侧 bending at 倾 the 弯腰， waist 看见没？ needed. 不需要。 I 看我 sink my 腿一 legs, 起， then lift 看 with 见 the 没？ wrist. 我腿一蓄 Yes, 力， the force direction 手 is 腕一 upward 提， because it's heavy 这是什么？ backspin. 也就是说， At the fourth 确 contact 实要 point, 往上发力 legs 这 store 个方向， power 为 and 什么？ push 它是很 upward. 转的下旋球。 The waist 那么 goes 我们拿第四 forward, 点 that's 是什么？ fine 腿 because 蓄 my 力， legs 往 already 上 go 翻， up. 指 The 腹 forearm 向上 doesn't 往 need 上， to 我的 lift 腰 separately 是什 either. 么？腰是 Once the 往 wrist 前动 goes 没 up, 问题，因 the 为我腿已 forearm 经往 naturally 上了，我腰再 follows. 往上，整个人就起来了，整个重心就翘起来，这不需要，非常的复杂，这个动作没有必要。那么我们前臂呢也不需要往上，为什么呢？我们手腕往上以后，前臂自然而然的会有一个往上的动作，所以说 So you 我 don't 们 need to 不用再 deliberately 主 lift 动 your 的刻 forearm 意的把 upward. 前臂往上拉 Watch, 就 I 行了， only need to 明白 use 了 my 吧？对， legs. 你看 I 我只需 sink 要 my 用 legs 腿， down 只需要 immediately. 压腿， For topspin, my action 是吧？ looks 我 like 只需要 this. 哎，往 Then 上 when 把腿沉 backspin 下来， comes, 看出来 I 上旋球，比 immediately 方说我上 sink 旋 deeper 是 to 这个动 store 作， power. 对， The key 然后 difference is 我腰 all in 上 the 一抬，当 legs. 当当， You 我往上 absolutely 翻， must not 然
organize this with your hands. The power comes from sinking your legs 那 down. 么你的下旋球的框架解决了，对吧？那么咱们拉下旋球注意什么？尤其是要提到的女孩子、女生跟小朋友、跟初学者，咱们先别学爆冲，咱们拿第4点。 So keep your hands stable and make adjustments from the legs.
That solves your backspin framework. Whether it's heavy topspin or a floaty ball, by the fourth contact point the spin weakens. Similarly, backspin at its lowest point has reduced rotation, so the power requirement isn't as high. For example, if the ball has 100 units of spin, at the fourth point you only need 120 units to overcome it. 那好了，比方说它这个球是100个转，那么这个时候你拿第4点呢，你可以做到120个转。我们 You get that insurance of extra friction. The ball dwells on the rubber, that feeling of gripping it. Why do you have space to do this? Because you're using the fourth point, the dropping point. You have plenty of time to sink your legs deeper. Young players and beginners with less hand strength can rely entirely on leg power, fully loading body weight downward, then using body and wrist together. 你们可以什么？完全靠腿的力量。那第4点，我完全有时间可以压足，充分的把我整个体重的力量压下来。我靠身体跟手腕合理的。Use contact point 4 to lift the ball. It's the most stable and least error-prone in matches. Through full waist rotation and leg compression, push upward. Only the legs need to drive up. The waist, forearm, and upper arm just follow. Accelerate with a whip-like snap at point 4. You can even incorporate the single-leg power method we practiced before. Remember, legs drive everything, the wrist and fingers finish. 加速摩擦。第4点，一个鞭打式的发力去抓住这个球，甚至我们可以导入到之前的广式的什么腰发力，对吧？然后单腿的一个发力，然后我们再来个往回拽的感觉。哎，完全 The 把整 goal 个 is to 球 keep the 停在 ball 胶地上， completely on the rubber, pure friction, no collision. This is the most effective and solid training method. At the fourth contact point, you should achieve at least 90% accuracy, 9 out of 10 balls landing on the table. Only then is your training effective. These are the key details for the forehand loop against backspin. If you get stuck on any particular detail, review this video repeatedly and study it carefully to develop a clearer understanding. 对，这个就是正手下旋拉所需要注意的一些细节，也希望大家在看这个视频的时候，一定在某个细节你卡住了，一定要反复的观看，反复的琢磨，才能够有一个更清晰的理解。